Amour, amour, qui tient si haut le cri de ma naissance, qu'il est de mère en marche vers l'amante, vigne foulée sur toute grève, bienfait d'écume en toute chair et chant de bulles sur les sables, hommage, hommage à la vivacité divine. Toi, l'homme avide, me dévais, maître plus calme qu'à son bord le maître du navire. Et tant de toiles se défait, il n'est plus femme qu'agréée. S'ouvre l'été qui vit de mer, et mon cœur t'ouvre femme plus fraîche que l'eau verte. Semence et sève de douceur, l'acide avec le lait mêlé, le sel avec le sang très vif, et l'or et l'iode, et la saveur aussi du cuivre et son principe d'amertume. Toute la mer en moi portée comme dans l'urne maternelle. Et sur la grève de mon corps, l'homme né de mer s'est allongé. Qu'il rafraîchisse son visage à même la source sous les sables et se réjouisse sur mon air, comme le dieu tatoué de fougères mâles. Mon amour, as-tu soif? Je suis femme à tes lèvres, plus neuve que la soif. Et mon visage entre tes mains, comme aux mains fraîches du naufrage, ah, qu'il te soit dans la nuit chaude, fraîcheur d'amande et saveur d'aube, et connaissance première du fruit sur la rive étrangère. J'ai rêvé l'autre soir d'îles plus vertes que le songe, et les navigateurs descendent au rivage en quête d'une eau bleue. Ils voient, c'est le reflux, le lit refait des sables ruisselants. La mer arborescente y laisse, s'enlisant, ses pures empreintes capillaires, comme de grandes palmes suppliciées, de grandes filles extasiées, qu'elles couchent en larmes dans leurs pagnes et dans leurs tresses dénouées. Et ce sont là figurations du songe. Mais toi, l'homme au front droit, couché dans la réalité du songe, tu bois à même la bouche ronde et sais son revêtement punique. Chair de grenade et cœur d'oponce, figue d'Afrique et fruit d'Asie, fruit de la femme, ô mon amour, sont plus que fruits de mer. De moi, non peinte ni parée, reçois les arts de l'été de mer.